zibá kaintuka accíl, ziín fiça háiye manúic, Mog moijjé, ín beggín kaintukar manúic. Híñttu Amir Naingor Appuer manúic no, Mogor dinuwa uggúa. Uggúa de hísafe kaintukaye galoré siri hotá hoité hoité galor sira íbaré bon óigiyé ehón. Galor sira íba bon óigiyé, fiça hái baade. Tóile zibá fiça háiye íba ULP. Tóile ULP hoódde íba ítara añáráre maijjé dé híin no, ULP r maincé maijjé dé. Buijjó né? ULP r maincé maijjé dé añáráre, Buzidongot. Ére Trump naile adde manúic ítarar loi miyai adde maijjé. Tóile ehón aiyó. ULP hoódde íba hoddúrot foóñiccé. Ítarattú ekkán bicí acá accíl. Bangladec loi adde uggúa ítara boirok ói baade ítararé uggúa acá dil. Dite dite acá íba zasé Bangladece musori félaiye báñgori. Íba Trump Naingor zobanottú nilé hotá yían. Te musori zottú félaiye, kaintuka ullaiye, horiyar Bangladecot. Ulla zottú giyé, Bangladec loi atthá sain óiye. Atthá sain zottú made óiye, tate ki óiye? Bangladece fare fare Bandorbon dóra, Nakkansori dóra, ekkuare tará zasé military force lamai di. Kéyal goijjó yá. Military force lamai di, Mogor bacá, Mogor gór, Bandorbonor mazé ikká der sóra sóra, fare fare zeddúr asé, eddúr beggín cek gorí tará, do suri uddá niyala feler, híndilla ekkán musuri dikkám. Saf gorí. Híndilla karfi lagai diye. Fízottú lagai diye, kaintukaye Bangladecor ulla hotá hoiye. Yían di buzá giyé de ki, ítarattú rastar muda accíl de Bangladec. Bangladec accíl de ottór mazé zaga zeddúrot faiye, heddúrot mazé añáráre bicí heran gorí félaiye, añárar koumoré maijjé. Te maranor fore ehón Bangladec faik gorí félaiye ítaralla. Lome faik. Endilla faik goijjé, tará niyoltiyo bazi zargói, añárar ARSA r monti goltiyo bazi zargói. Híndilla mosibot ói giyé. Er etekkal rasta ibálla buli tará nizam mari accíl diya, halote buzir de. Buijjó né? Ítara ekkuare faik gorí félaiye. Faik gorí tará bor gáñti zibá asé, ULP r gáñti ibáre tará hamla goijjé ar asé. Hamla gorar mazé ítara kamiyab ói no fare kalla. Bangladecor bútore góli zargói de ibá ar niyoli no farer. Hín Bangladecor national noti. Mamela hótara no. Ar gólte dóra forer de ítarare dóri feler. Ar hér bútore zidún Mogor gór asé, ín beggín cek gorer. Toi alluaik Mogor to tarattú góli zai foijjé Bangladecor. Toi ítarattú fous táker na ar. Mui tuáñrare hoitam, ítarattú fous táker na Mogottú ULP ttú. Mamela hótara ói giyé. Tóile Mog ehón ítara ítarattú to Kukisem fati, falana fati, dosana fati beggín asé. Tákile ehón ítara Kukisem fati, Kukisem fati, ín liyadde mili táile ULP ye ítara tagot salai no farer, tarattú rasta boni giyé. Rocót rasta zeto boni giyé goi, fous zeto homi giyé goi, ítarar bol homi giyé goi. Tóile uttore zodi ítara ARSA ye marer, tóile Trump Naingor party ziín asé, ín ikká doine, Mrau, Punajuwa, Aikka, Fattorigilla, Mamfra, Pauktu, here military plane hamla gorer. Buzíbolla kucíc goijjé hotáre. Te íba Trump Naingor military moille, manúic moille, betul ude moijjé buli. Hín military torofottú no niyala, nizam mare táke. Hoddé íbaye Trump Nainge gagguai gagguai táke de. Hín military ttú honó forok no fore. Tóile hítara ki goijjé, lobi ókkol, manúic, tarar manúic ókkol propaganda goríbolla, Ma Bata gainor zase zuitta loi, muúntu lamai ainné. Hín beggíne hoi fare. Te lamai aní propaganda tarare attack gorer. Tarar batarire tara attack gorer. Mamela híyanot. Tóile híyanot nakamiyat óiye. Tóile nakamiyat óiye, tará ehón lobi ókkol beggín social media ttú góli zagói goijjé. Lobi ókkole hotá hoito no sar ar. Kiyólla, hodukkúne dórar ar hodukkúne zade noya noya lobi ókkol niyóille. Er hóbor hoibolla. Tóile híin ó zuta, tóile like ó no gorér honikiyé. Tóile ek ar zone asé to aitto lobbor, NUG r babote adde, añárar NUG r bútore añárar manúic hodún asé, Híya baade ela musui goijjé zinis iín liyade tará berai surai hotá hodún hoó cúru goijjé. Trump nange ki goijjé, din rait interview diya cúru goijjé. Buijjó né, din rait interview diya cúru goijjé. Toi Trump nangottú sob somoi hotá aiyé de ki, híte mojbur ói giyé goi. Mojbur óiye de ki, musolmanor babote beca beci hotá tuli aner. Ítara musite musolmanor babote hotá tuli aner. Mani zasé añára tal loi boirok goríbolla no sai, tarre zasé milibolla no sai, híndilla híndilla hotá hodún hoó cúru goijjé. Hone? Trump nange. Te hone ekkán hode zati uggúa hode folana dosana híndilla duwá fúañti tákadde óile híndilla mila fore, milite a fore, mili za fore. Zindi zindi mani híte boro tákon hítar hañse zai mojbur on. Hotá híndilla. Híndilla kessú dialogue or uore zasé kessú interview diya cúru goijjé. Tolla kiyólla mojbur ói giyé goi? Kiyólla mojbur óiye? Mara. Rasta hore marar bútore. Mari zettór mazé gañti din gorer, mong morer, tará zettór mazé azab ói giyé goi, ógulti military marer, íngulti RSI marer de óile, mok táibo né, mok fura zaibo goi. Tóile mane engel military lobby ókkole ki hoór? Zodi military loi adde suille zodi tuáñra agor nane zodi no milodde óile, tuáñra suille, tuáñra solodde óile, tuáñra Rakkain Luño hoddé ba zade saf gorí duniyattú añzi zaibo goi. Héng hoiyá de hodún hotá niyalar, yián sóiyi. Tóile yiántu buzá zadde ki, tará amotto ikká no faille, ikká no faille, amotto military bútore goli, goli liyó ki military zaga dibo na, tuáñra hítarare no dibo, kiyólla Bormare maijjé. Yián dag lagi giyé Bormatte. Bormare maijjé. Tóile hítarare zodi átiyar fili de, átiyar cá gorí félai de zodi endilla Min Aung Hlaing loi mile de óile, tóile military bútore golai rasta yián zodi ítara ulda gorí fare, ítara beiman to, kafer to hoi no faribo. Te hikka gorí fare de óile rasta yián ekkán asé, ar zodi no hikka no de óile, ítaralla ar hono rasta nai Mogolla. ULP hótom ói zaibo. ULP gujja óilde Bangladec. Bangladec añáráre zedún zulum gora báiye, eéra ódde Bangladecor átolla adde gora báiye, Bangladec loi boirok gorí, yián Trump nangor galotti nilli. Te étolla hoito samodde zinis ín, onorattú buzá foribó de ki ULP hoódde íba, endilla uggúa fati, endilla uggúa manúic, hín Bangladec itta koum, hín Bangladec itta Mog, híne sirim manúic mare de. Ar kessú no zane, hín far zati koum de étolla. Hín far zati koum de étolla hínore saf gorí duniyattú fura fela foribó. Hínolla Bangladecor gormane matainna nai, mane military matainna nai. Hín Bangladece ULP hoódde íba Bangladec itta fos de étolla. Kiyólla Bangladecottú karfi lagai diye ehón. Beci karfi lagai diye. Hín sora sora zaga zaga fare fare beci military golai diba lage. Étolla ítara ULP hoódde íba, ítara kaindúa tará, ítara mojbur ói giyé goi, ítara hótom ói giyé goi, ítara norom ói giyé goi. Te mikká zai de tóile nizor ARSA bái aindótte, ARSA fatitte uñce ta buru dike gañti mari loi buli hoi lokkón taile no óibo. Ítara hono rasta loi zasé, mane endilla manúic ókkol zomiyate zasé, ítara fos ókkol sur gorí adde endilla hamala goille gorí fare, onorattú diyoti, diyoti gañti manúic. Ato ene dai bani bani beca beci raká foribo ARSA-ttú. Kiyólla ítara óilde ULP hoódde íba daháit adde sur de hétolla. Ítara Bangladecor bútotti amottu endilla hono ekkán rasta faile mottor ítara sur gorí ai, tuáñra zasé hamala goitto zaibo ARSA-re, onorattú fos zedún asé edúnore barai, onorattú hár zagar mazé ready gorí, onorattú fosor tagoloi táa foribo. Ítara mumikka ekkána gorí hamala gindila gorí adde duniyar social media mazé tuli anibo. Kiyólla ítara tuar din, ítara zaga kobza goijjé de hín zasé ek hotá uddá nai. Hín zaga kobza goijjé de no de yián zasé sabut ói giyé goi, ítara lobby ókkol niyoli no farer, ehón tarár media ókkol bon ói giyé goi. Hétolla tarár gon son Trump nengatte ítara beggúne niyoli social media mazé beca beci hotá ókkol salar. Kiyólla tarattú manúic nai, tara manúic táibo goi, ULP de saf gorí fura zaibo, diyan sukó dahá zar, íba fura zaibo goi, ULP hoódde íba, kaindúa hoódde íba. Híte fura zaibo goi. Halote sukó dahá zar de, zodi ARSA zodi ar motto zodi mumikka endilla duwa uggúa mare de óile, doro gorí gorí mara foribo. Mogor tuáñrattú uñci táa foribo ARSA-ttú beci uñc, taim íbar mazé. Agor nano no, íbar mazé endilla diyoti diya foribo, zendilla Nasakka diyoti ókkol soillil Mongdu Busidongor mazé añárar. Nasakka diyoti soillil. Héndilla diyoti onorattú Di baade, mani tuáñrar loi asé, mani híndilla, gáñtile, tuáñrar gáñtile, sare dahote 1 mail dure, híndilla tuáñrattú diyoti diye era foribo. 1 mail dure dure diyoti diye era foribo. Buijjó né? Kalla iín zasé, Bangladecótte goli goli sur gorí gorí zasé, koum luksán goré, dahaiti goré, sur goré. Ítara híin goré de étalla. Ekkán tukar fati hoddé íba. Étalla mui ARSA re yián wisdom ar meherbanir sáte, onorattú time yiánor mazé, bosór uddá luwaiyó fán. Bosór ibá uddá luwaiyó fán, ai 2026 gola fán uddá tuáñrattú diyoti beci mozbut ówa foribo. Toi diyoti mozbut ówa foribo, fosor mozbut ówa foribo. Agor nana hamla no, ya hamla goille ekkuare sesi fela foribo sak gori. Mui yián onorare wisdom ar. Mumikka kara tara solasol, tara hargot, tara uggwá nizam maribo de endilla uggwá time ait fare. Tara uggwá hamucibo de endilla uggwá time ait fare. Kalla hítara uggwá soic loibo de uggwá. Ottene kalla híba ducmon de hétolla. Hétolla iín tuáñrattú beci uc gori sa foribo, nizor zati, nizor koum, nizor fos, duk no faban, main no faban, gol no faban. Hétolla beggín kiyór uore, nizor demakor adde sóicor diyotir uore mukabela ówa foribo. Ar zasé, ducmon ókkol ai tuáñrar loi mukabela gori ziti no fariban. Zodi endilla rakí faro de óile incállah zitar mazé mumikka tái fariba, zobinolla, merilla, ekkuare kiliyar bota tuli, ekkuare dahái fariba. Ottene? Toi onora ti uáno ceña gorí fariba, ítara e zaga kobza goijjé, o zaga kobza goijjé, Arkanor mazé folana zaga kobza goijjé, Sairgam kobza goijjé, Fañstan kobza goijjé, Soiddogam kobza goijjé, iín hodún Mogor bogowas, iín kessú no, iín hono zatiye biccác no goijjé buli.